Tini jotono haino hai hambai ma rwo ani Tripuri Nation channel no nai tongnai takhuk bukhukrokno hambai ma rwo. Tini khe special ani nograi tongo. Bo hwnkha khe chini takhuk Omio Jamatia, boni para hinkhe Khampar. Khampar. Teliamura. Ang bono tini interview ba swngna muchungmani hinkhe hai, ang khnakha borok kwbangmani thani o nwng chini kaki ba nini yong bwrwi bwsa kwrwi randi tei banji no si nwng 3 bosor bono pusiwi akungwi, mani nini yaphao no bo langma thanglangkha hinwi khna hinkhe nwng bahai khe manage khaikha rang puisa rok, nwng aswk regani daily office o thangtwtwi si bono naikani khai thangkha hinwi ang khna. Hinkhe bahai khe nwng manage khaikha aswk kothin mano o society o tak chwng nugo, specially chwng joto ya chwla, besirbak chwla no buma randi no sasi naiya tongo na, buma randi no sasi naiya tongo. Obo hai jorao buini khuo nini kok khnakha, je nwng nini yong bwrwi randi tei banji no nwng pusiwi nini nukhungo mwthwikha hwnwi. Hinkhe ang belai khe khakchango, tak phano society o omo hai chwla tongkho, ang belai kheno khakchango, teibo khakchango ani dophao, ani gusti o omo hai khe chwla tongkho hwnwi khnangwi ang belai khakchango. Khe kisa chwngno sai khna rwdi, bahai khe nwng manage khaikha. Hinkhe swkango yong tochwla thwiphuru ni sing ma sasinai ta. Yong tochwla tabuk 2 tarik January 2015 o hwnkhe bo thwilaha. Thwigwi aphuru hwnkhe no yongtoni kisa misa samung ma khailailaha thungphuru. Sraddho rok paiwi kaham kwrwng khe paiwi 17 din se tongsigi. Aswkhe aphuru ni sing khe no yongto bwrwi hai stroke wngphilaha. Oh, stroke singkhe? Hinkhe aphuru hwnkhe no ang tak bwkrang nogo berai hi thangmani jora. Aphuru bo ayang bahaino bwkrajwk thwi tongha. Thwigwi sraddho wngmani jora. Hinkhe ba phaidi hinwi hwnjagwi chwng joto nok kaisa khe thanglaimani tei parani borok khoroksa khoroksa twlangwi gari reserve khai thanglailaha ta. Thanglaiwi aro thang achuklaidro. Aswkhe se yang digini phone sogwilaha. Yongto stroke kwphalaha, daiti phaihogra di. Stroke kwphalaha hinkhe nirok daiti gari abo khaiwi, tiyar khaiwi hospital o phaisidi, chwng direct hospital o phaisinai. Hinkhe aro chwng mai mui cha boliya. Joto je thangnai jotono hai gari kheno phailai phigwi aro Teliamura o hospital o malai phailaha. Malai kheno ekdom serious condition wnglaha ta. Kuno siliya. Hai kobor hai chajak, wathai chokrojak khe malaha, khuktwi phena phaijak khe malaha. Hinkhe doctor rok saline rwma rok, saline rok tikiliya ulta thwi phiroklaha bo tei hai wng tongha. Hinkhe ulo hinkhe doctor refer rwlaha. Obo GB o twlangsidi hinwi. Amo chwng narwk maliya hinwi. Hinkhe o gari bai no hai GB ma twlanglai phikha. Pal pal khlaiwi. O dino ma twlanglaha. Twlangwi aro GB o twlang kheno bo ventilator rwjaklaha. Tiki se thongjakliya borok bo haino. Hinkhe no ventilator rwgwi narwk rwlaha. Narwgwi aro jaga khub somoi sanglaha aphuru hinkhe no. Nogo bo chwng kwnwi se mwrwknai wngsigi. Aro jaga thangwi bo haino chwng hwisongnwi se mwrwknai wngsigi. Hinkhe hor hwnkhe kwnwi aro jaga ma tonglaha. Hinkhe GB o tole aro jaga bisingo tole hor hwnkhe ang ma hasongya. Hinkhe saichung bo naikani khaiwi maya ba ang khe phatar thugo bono khe bising thugo khe tongrwlaha ta. Hinkhe bui nainai tole naigi, naiphano salo thangwi naigi phaibai bai ta, omo tei hai. Aswk daitw naiya ta. Kheno hai kheno aro 17 din tonglai phikha. Aswk kheno boni aphuru si boni baisa khaksa paralysis wngmani sijak pailaha. Aphuru de? Aphuru 2015 no. O sraddho ni, o thwigwi sraddho ni khe 13 din, 14 din pore se chwng sraddho khaiyo. Hinkhe boni oborok khub jore boni 17 din rok se tongsina aswk chenglaha bo. Hinkhe no pal maliya ta aphuru no. Hakhe khaite khaite tama khaikha ang office thangmaliya hinkhe no aphuru no ang siyal manalaha. Yang phone sahogwi ta. Hospital tongphuru khe manalaha. Manalaha. Aphuru waisa manalaha. Hakhe nagwi hinkhe o hakhe khnalaha hinkhe no ani aro jara rega staff tongnai rok borok haino sahajyo kisa misa rw bai laha. Jotono. Hwnkhe wansa toksa. Wansa toksa rogo. Tamo hwnkhe chwng aphuru kaisa chwng salaijak tongo. Jotono chwng beton kisa ba tongmaya phuru hwnkhe chubachu khailainai bo hai ta. Haikhe khailai hwnkhe ang bo khaiyo. Tabuk phano chwng khaiyo. Sajak lai langkha. Haikhe khailai tong. Staff ba khailaiya na. Hwnkhe tabuk ang thangmaya hwnkhe ang sai rw holang hwnkhe ang manage khainai nwng tong sok di se omo tei haikhe chwng salai tong ta. Ta hwnkhe tabuk bo haino haikheno ang tak saichung tongo. Tamo khe khoroksa bahanojwkni kailaibari wng tong tabuk, hwnkhe bo phaimaya wng tong ta. Hwnkhe sel tola se kwdwk namaya. Hwnkhe no boni sel pai paila hwnkhe no tongra nwng salai saltham tongra di. Nokni bidi khaima pho paigra di. Ang tong sogo hi haikhe ma khailaima tong ta bo de hai. Hwnkhe haikhe pailai kheno GB o. Tak aswk, aswk. GB thangla hwnkhe no khub somosya nangla ha, aphuru hwnkhe no belai kheno osubida nangla ha. O mwrwk thanigo chwngsa se hai boni loge loge rok wngnai ha hima hwnlai phila ha. Hwnkhe no ekdin hwnkhe raja bo thang naigwi la ha. Aphuru hwnkhe no sijak la ha baisa khaksa paralyze wng thangmani. Thang naila hwnkhe no, ang khe no aro jaga doctor tongsunai rok omo tei haliya dwgwi lergwi se tongo. Bukhuk ventilator rwjak, o oxygen rwi tongmani bo yakala hwnkhe no thangnai hinwi sa. Hwnkhe ba puisa rok bo short wng sala ha, 16-17 din se tonglai la ha hwnkhe ba. Hwnkhe doctor ba hino da nwng tei salnwi saltham phano tongra di. Ano hwnta, omo khub serious condition. Obo bukhuk ventilator yakala hwnkhe no omo thangnai jat si. Hinwi sata kok ulta ulta sagwi. Hwnkhe no ta khaikha, hai aphuru hwnkhe no o chwng tola se naimaliya ba. Salo rogo hwnkhe no chwng nogo phaima thulai phaila hwnkhe no nurse mana laila aro jaga nainai. Boni ri swtwi khe chwng totoi phai suphailai. Khe nurse nagwi nurse no khe salo nairwi tongkha. Mosi boni aswk obo ta giyan hai kobor hai wng thangkha ta. Nurse phaigwi bono khwnai rok khalwi rok phaila hwnkhe bono thapra rok prok rok roi rohogo. Bugo togo. Hwnkhe no tama khaikha obo phuru hwnkhe no nurse masa khe khars thangla hakhe no bujagwi hi. Hwnkhe hai tei masa naphila ha. Bono bo haino hakhe no bugo. Hwnkhe o tamo sinai o bukhuk ventilator rwjak rok hai yakai kohor ya de ba saprogwi hai kobor hai si ba. Kuno obo sense kwrwi. Hwnkhe no hai kohor lang khe bono thepani thang khe kosto wngjagwi bono kosto wngjak ta khibigwi hai thepajak phila khe busu bula ha. Kok rok ma ma aphuru. Kok de, kok le ma gw. Aphano ulta polta sal ha ta. Omo de hai. Hwnkhe no toi phele. Hwnkhe no tang khai sinai. Aphuru chini rang puisa bo kwrwi kha. Tongmani rok akorok khub osubida wng ha. Hwnkhe chwngbo kosto khai maliya hwnkhe no. Jengmani phone khai hola ha. Nogo ama tirok no. Tak bai tirok no phone khai hobai la. Hai hai wng tong hai. Aske ama bo. Jengmani hwnkhe toi phai sidi. Doctor rok le kuno sure si roliya hwnkhe. Nogo phano je tongsak tongwi pal khe naiwi butharlai sinai hinwi sa hola ha ta. Hwnkhe no da ko hwnkhe toi phailai ha ta, haikhe no gari reserve nagwi toi phagwi nogo phaila hwnkhe no aphuru hwnkhe motamuti kaham ma sing thang phila ha, ulta sing thang ha. No toi phai. Nogo thangwi chwng aphuru hwnkhe no tang sinai hai bazar ni manwi o Horlicks rok paigwi charwk phaila ha. Hwnkhe aro je rohormani ritemote khaila ha. Hwnkhe somoi somoi bangkhagwi o aphuru no ang kaisa application kaisa rwma tongo. Disability ni kaisa wheelchair phano ma thung hwnwi ta. Hwnkhe no toi phaidi hinwi hwnjak laha. Hwnkhe tobo bani sombhob se wngliya, kuno ma se manya. Bono twilang thang maliya. Hwnkhe no hakhe tole to manya. Hi oro jaga ni Anganwadi worker no bo sai naikha. Hwnkhe maliya. Hwnkhe no aphuru ration no phainai o hatai kuchukni kaka akurai. Bobo omo hai khe hanya ba. Borok le rojakmani kuno use khlaiya, khi khlaijak khe se tongo hinwi sa. Hwnkhe ano rwnai nwng phaidi hwnkhe ang nai phaila ha ta. Hwnkhe khi khlaijak ba sorki khi paila ha, guti rok kuno kwrwi kha. Hwnkhe bono no ang nogo phaiwi swnam phai phila ha. Hwnkhe chair rok le joni chair achukjaknai kaha khe rw phila ha ta. Kintu guti rok to le swnam maliya. Hakhe rogwi omo twi khajaknai rok gwnang ba khagwi hor o sarwi phuai phataro twi khlaigwi. Hwnkhe bono obo achuk rogo nokbar manjak rok khe tongkhe. Aphuru hwnkhe no boni bwsak motamoti yak cholaiya phano giyan phirok philaha. Ekdom poriskar wng thangha. Giyan phirok philaha aphuru hwnkhe no. Hakhe kok rok ekdom kaham khe sai tongha. Osi hakhe tongte tongte ulo hwnkhe no hothat khlaiwi ba barigwi hai tongma chama. Hwnkhe bari phuru hwnkhe no doctor rok nana terok toboi nairok phai phano. Aphuru hwnkhe no narwk maya hai wng thango. Buino siniya wng paiwi barigwi omtwi hai wng tong ta. Hwnkhe hai tongma chama phano hai bai phigwi omtwi khe tong. Hwnkhe o khi swtwi ba sa haliya. Khi bono khinai hwnkhe bakhakma khirogo. Omtwi hai chair no kaisa latrine ya. Kaisa obo balti kaisa manal ha. Hwnkhe omtwi chair no supply manal ha. Supply khinai hwnkhe tola balti rogwi o chair o achuk rogwi romwi ma tong ta, hakhe ma khirolo ha. Hakhe khirogwi logo logo no aro jaga no twi tuku rogwi balti no norwi twi tuku rok phila ha ta. Hwnkhe para borok rok bo mayang bai ha, kisa misa help khlai bai ha, bahai khe help khlai male tabuk para o public health ni jara samung tangnai rok. Ano kosto khe nukgwi no supply point kaisa nokhla o rwi lai ha borok bo. Hwnkhe bo bai no kisa ang subida man ha. Hwnkhe hakhe tono ha. Phung aidro hwnkhe bono tikhlaiwi boni bisna sap khlaiwi. Hwnkhe horo rok hwnkhe khi twrwngwi. Khi phoro rok hwnkhe loge loge no sap khlaiwi hui ma khibi bo nok kaisa tonglaima bo mwna sagwi. Hwnkhe room kaisa ba hwnkhe Dettol bai sui ma paiwi. Hwnkhe kwdwkma bemar wngphuru hwnkhe tak 3 bosor, 3 bosor. Hwnkhe 3 bosor. Tak last digi hwnkhe no omo twi rogo o twma singkhamung kaisa doctor bai, omo twi hai kisa misa kwsang sala ha. Hwnkhe aphuru hwnkhe no doctor o thangwi ang o kwsa sumani rok manwi na hoila ha. Khe bo twi rok se motamoti hai bai phila ha. Kwsa wngmani ta. Khe tang khai kha ulo hwnkhe no pons rwja khe nala ha. Omo twi hai wngya jat, somong somong nai jat hi. Khe pons rwja khe nagwi ar jaga gari rogo age pons robaimani, omo twi hai sofa rok robaimani. Bo twi haino paina phaina ta nagwi rwja khe hai. Ulo hwnkhe no o swtwi kuphur phano thangya jat khe kaisa polythene bogwi aro jaga polythene saka hai abo ranthai bo phila ha. O polythene tungya jat wngnai jat hi ta hakhe ranthai bogwi bedsheet bola ha ta. Hakhe tongmani motamoti belai chala chala ha. Boni kwsarok hai paila ha ta besi hit wngliya. Jaga kaisa. Hwnkhe somoi somoi yak baisa cholaiya ba tei baisa hwnkhe cholaiya bo phiyang phiskang wngwi. Hwnkhe ulta pulta wng thangwi omo twi hai wngla ha ta. Khi swtwi hwnkhe no khi swtwi, khi swtwi phuru hwnkhe chwng kwnwi kwnwi ma solaio, ang kwrwi phuru hwnkhe twma khe o bo khe pha paiya. Tabo ani bwrwi khe pha paiya. Hwnkhe ang phuaio je khaimani khai kwlangwi, ri suwi kwlangwi. Hwnkhe borok baksa bosong khe sibo siningjak bai hwnkhe ba. Sugwi kaha khe o supply o sugwi, ulo hwnkhe Dettol bai sugwi kaha khe bahai wngya jat khe roi kwlangma thang ta. Hwnkhe ri rosok bai de hi. Hwnkhe phai ulo bo mai rok cha maya wngphuru khe spoon rok bai de ma charwla. Ulo swkang swkang pha se hakhe tugwi ma charwla. Hwnkhe last digi bo hakhe tug ma charwla ha. O yong tosla no bo hakhe tugwi charwi ma rohorla ha. Bono bo aphuru bo ang bai no tongo khi swtwi thung prai aphuru bo. Yong to bwrwi aphuru khe cholai tongkho. Hwnkhe no hakhe tongo hwnkhe rang puisa ni kisa dorong ha ta aphuru no cholai gani. Nije hwnkhe ani staff rok bo aphuru ano kisa re hai. Nukhung ni hoite nini bai sorok ni hoite rok sosok bai. Borok naiphai phuru hwnkhe rok phaibai borok ri kwtal rok phaibai chajaknai rok. Mase mase rok. Oh, rang puisa rok le, rang puisa rok le roya. Hwnkhe phai phuru hwnkhe kaslwi kwtal rok phaiyo. Hwnkhe biscuit chajaknai rok phaiyo omo twi hai. Kosto wngla ha. Hwnkhe tei kisa hwnkhe no o yongtoni tak pension mamani bo bai kheno salaigwi aro bank o bono twlangwi yoknai jat khe ang khlaila. O obo kheno ta sinile. O bura bata ta. Bono, bono. Aboni ni yong bwrwi bura bata. Bono bahai khe khlaila ha. Khe tak Hai pha bura bata le bwswk ba kisisa si. Kisisa. Aphro swkang khe 400 taka, ta hwnkhe 800 rok kabai laha. 400 aste rok kuno bepar ya. Waisa bazar hathing khe si 1000, 2000 ba tak thang tongna. Omo te hai. Haikhe yaksi rok sok thangla ko chini bo haino. Sumani. Ma sumani, ma kathrumani. Sok thangla yaksi, yang ba taksa se hai khosi phunukjak tingge. Yaksi kosok. Tongte tongte tama khe ulo kheno ang o panchayat ni member rok. Ye aro gana gini tabuk nini gusti rok, nini kaka rok, tongnai rok suphaiya de, naiphaiya de? Borok naiphaiya. Naiphai phano srasa rok naiwi thangpai bai ta suya. Amtwi sunai kwrwi gwja. Hwnkhe ulo hwnkhe no ang office rok ritimote thangmaliya hwnkhe no complain kwlai laha. Member rok akorok BDO no thang complain rwi bai laha. Hwnkhe aro jaga thangwi ang ma sai laha ta ani family o hai hai ano kisa rehai rwbai sidi. Komse kom ang 10ta phaimaya phano ang 12ta ni sing phano phaisinai hinwi. Hakhe sale sa borok bo ano rehai rwlaha hwnkhe je yang tongsak jora twi bono seba khaijak jora twi ang 12ta jora mane no buisai 2 ghonta bara ang rehai manha ta charogwi thangwi thanglai laha. Omo hai khe mang de 3 bosor khai. 3 bosor ma khai laha. Bisna o kwlaijak khlai. Khima swtwima joto nwng ma supai laha. Khe buri ba bono chama nungmani rang puisa bo nwngno khoros ma khaibai laha. Bo ta hai ha ta. Ta o chamung nung rok khe tarok charok kha, jemon mui rok, akhunok tarok cha, dud rok de masa. Mui dud masa rogo. Aphuru chini gai rijak bo tongba, dud rok, dud rok tongo ba, dud charok laha. Aswk kheno hambai. Hinkhe jotono khna khna nukbai khna chini takhuk Omiyo boni yong kotorno rabradi bwsa bo kwrwi, banji bono se bo naikani khaiwi 3 bosor jotno khlaiwi, care khlaiwi boni nukhung bo naiwi boni samung, boni duty no bo paikha. Belai khe hambai nono. Chini society o takbo omo hai khe tongthok, phiya ba ang je nukmani chini society o chwla, bises khai chwlani bisingo buma randi rokno, buma rokno jai khaima nukliya, maya khaima nukliya, hinkhe nini khobor khwnai ang belai khe khakchang kha. Nono Ishwar nono teibo hamari khlai lang thung, nini nukhungno Kaitor hamari kwplwng rw lang thung, chwngbo suriwi tongnai. Nwng hai teibo society o wng lang thung hwnwi ang tiyaio. Khe tabuk nwng tei kisisa sai rwdi, society o chwla rokno bahai khe nwng hai wng manai kisa sai rw. Chini society o age rok omo tei hai wngya. Tobe tak dine din pher thang ha. Tamo khe chwng hamjaklaimung kwrwi kha, maya mamata kwrwi kha, aro jaga se phero. Omo bo haino besirbak nesa, o nesa o si khopjago omo bo haino. Lubo bo khopjago. Tabok dorona rondi chwng bwsajwkno kainai, hwnkhe si chini borok rok tabok o onyo borokno se swrwng lai si. Chini tongmung chamung rok onyo borokno se swrwng lai si. Chini agini tongmung chamung kwrwi kha. Chini tongmung chamung o hwnkhe ekdom poriskar si. Chwng bwsano kai phano, chwng bwsani loge o je burung burung manwi khunwi bike gari ma rohormani, botirok chwng buino swrwng laima si. Chini somajni niyomo chwng omo tei hai kwrwi, age bo kwrwi, tabuk ta swrwng bai di. Tongkhe besirbak chini somaj bisingo sano omo tei hai borok nukjak bai kha je bwsai bwsa kok swnglai laha khe swkang bono se swkang sanlai si, omo tei rok belai chaya. Nesa bo haino chini somajno dongso khlai tongha. Janja buma bupha bono no rokha khlai mana rwnai. Tamo khe chini bobisot ekdom mwnak wng tongha. Chwng sano asa nai ba chini next generation tak chwrai rok si. Bo si borok si nesa gwnang hwnkhe borok si buma bupha tongsak si borok tongma sinai omo tei hai wng pai laha. Buma bupha le hwnkhe sabai tong sinai ba omo tei o sogo. Tabok buma bupha no bo omo tei haino jong waisa si ang chwrai phuru buma bupha pusui toroi twi phai laha. Khe buma bupha bo haino chwrai ek dino wngwi boyos khai thang laha khe. Aphuru nwng hahai buma bupha no ma pusi phinai, jotno ma khainai, kaham khe ma tong rwnai. Aske si swlai laimung kwlai. Buma pha ano pusirwi torwi twi phaila hwnkhe, ano rwngrwi twi phaila hwnkhe, tak buma bupha buri ragwi, bura ragwi chwrai khai thangla hwnkhe, buma pha je chwngno pusi torwi tisai phwrwng twi phaimani, boni rin chwng buma phano pusi thai kwlai. Omo si chini somajni tongmung age phano. Sudu somaj ya, omo si chini borok jati, mwnwiso jati hinkhe chini jibni bisingo mamlaisai unnoto jib. O unnoto jibni tongmung khe omo tei se ma wngnai. Jong waisa swlai songma khailainai. Hai ang khe chwng o ha sakao tonglaimung kwrwi khanai, chakhraimung kwrwi khanai. Tei kaisa ang hai lukurokno ma saphi sinai, tabukni dino je chwrairok nesa khai tongmani, bo bahaino tabuk chwrai sani se nesa khaigwi thwitwi thwitwi buma pha swbana asanai. Tei kaisa buma pharokbo bul tongo, bahai khe hwnmale bupha chakri khaijak hinkhe buma saichung ma mwrwk thai tongo. Aphuru hwnkhe bupha bahai khe kosto khaiwi chakri khai tong bono samaiya. Buma saichung nogo tongla hwnkhe bwsa mwrwk tongla hwnkhe bwsa bahai khe biyang thang tong bono naiya. Bwsa rang sankhe rogo, bike pairwdi hwnkhe bike pairogo. Bui bai si challenge khlaima hai wngsigo, ani bwsa hai wngma laha hwnwi. Ang hakhe bike pairwma laha, omo tai posi sok sigo. Hwnkhe no bike pairw laha hwnkhe no nono berai sidi hi yakung roi rwmani kwlai laha. Dol bai berai sinai, haya dol manjak sinai, nesa khai sinai. Haini bagwi chini lukurok jotono sotorko wngthai wngkha, hai ang khe tabuk chwng sini je tak tongmani aswk si kwlai sinai ang masokmani, ale belai kheno kiri swngsangjak laha. Chini tolani jara chini next generation tongnairok, borok chwng je tak khaima swk borok tei khaima le wngnai ha. Tak chwla sikla tongnairokno chwng asa liya, chwrai chikon chikon tongnai, borokno chwng jate kaham khe tisagwi chwngno yak rwma dro. Chwng borokno phano asagwi chwng thwima dro, aswkno se chwng ma masok sinai. Jotono lukuni borok rok sotorko wngbai sidi. Aswk sagwino ani kokno ang pairwjakha, jotono khulumbaikha. Tini ang belai khe khatungo chini takhuk Omiyo bai malaiwi, je borok bo belai khe chini lukuno, chini society no kaham example phunukmani bagwi bini swk randi boni boyongno boni yak kwthar bai boni yak kaham bai bo jotno khlai tongmani khnakha, hai kheno boni nukhungo boni yong bwrwi lailangkha swngcharno yakarwi. Haini bagwi ang bono disa rwui kaisa borom tonani muchungo.